lengo. Tuh, awak ni. Boleh lah. Ini pakai apa ya, Bos? Iya, minta apa? Masalah ini tidak apa-apa. Ini tidak apa-apa. HP adik aku. Oh, lengkap. Ayo, macet. Jangan macet. Sampai mana macet? Nyampe sini be dak?